Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu 23. kolejki Polskiej Hokej Ligi pomiędzy GKS-em Tychy a JKS Jastrzębie. Spotkanie zakończyło się wynikiem 4-2 dla GKS-u Tychy. Poproszę o pomeczowy komentarz wraz z wyborem najlepszego zawodnika. Najpierw trener gości, pan Robert Karawer. W pierwszym razie gratulacja do Tychów za wynik w Rołanie. Świetny wynik, świetna praca, gratulacja kolegom, gratulacja całej drużynie. Je to bardzo świetna reklama dla Polskiej Ligi, polskiego hokeja. W dnešnému spotkaniu super bol skutečnejší a naša družina je bardzo mladá na takýto meč a dzisiaj rozhodla skúsenosť na strane tých, kde vykoristovali hneď prvú šancu, vyhrávali 1-0, 2-0 a tu už sa potom s tým spotkaním ťažko niečo robí. V druhej tretine sme dostali bránku na 3-0 a v poslednej tercii sme sa snažili s vynikom niečo zrobiť, dali sme gól na 3-1. 6 minút do konca sme zobrali powerplay, skúsili sme v převage hrať 6-4, aby sme s tým spotkaním niečo mohli spraviť, ale zase gól do prázdnej brány, do pustej brány rozhodoval o tom, že Tychy zdobili 3 punkty. Zase gratulácia. Naša družina valčila, ale chýba osviečenosť, chýba nám taká kvalita tým mladým závodníkom, ktorí proste to musia nadobudnúť na tých ťažkých mečoch. Dziękuję. Najlepszy zawodnik? Danieluk, Mati Danieluk. Dziękuję. Trener gospodarzy, pan Krzysztof Majkowski. Dziękuję bardzo za gratulacje. Nie ukrywam, że mieliśmy pewne obawy co do tego, jak będziemy dzisiaj wyglądać przede wszystkim fizycznie w czasie tego spotkania, ale myślę, że nie było to najgorsze w naszym wykonaniu. Pierwsza tercja sytuacje były z obu stron, zarówno my, jak i Jastrzębie mieliśmy swoje sytuacje na strzelenie gola. Tylko nam się udało to wykorzystać, byliśmy skuteczniejsi. Po 2 tercjach 3-0. W trzeciej, tak jak trener powiedział, zaryzykowali, spróbowali przy naszym osłabieniu wycofać bramkarza i przy wyniku 3-1 spróbować tą kontaktową bramkę zdobyć. Na nasze szczęście to my zdobyliśmy bramkę na 4-1 i właściwie mecz był już ustawiony do samego końca. Myślę, że zasłużone zwycięstwo naszej drużyny. Najlepszy zawodnik Radek Galant. Dziękuję. Czy są jakieś pytania do trenerów? Dlaczego nie robi Tycki? Kuba dzisiaj miał taki zabieg z tymi swoimi plecami, także A Garnuszki kiedy się może pojawić? przez 2 tygodnie z maksimum przerwy na pewno. A jeszcze nie na kadrze. Tak. Rozumiem, że nie masz więcej pytań. Jeszcze do trenera Karawela, jeżeli mogę. Oczywiście. Co to za sztuczki z tym Szczurkiem? Nie wychodzi na pierwszą zmianę, potem na pierwszej parze obrońców. Dlaczego takie... to jakaś hokus pokus? To nie je žiadny hokus pokus, to je taktický variant. Nemáme toľko osvedčených závodníkov a prvá tá zmena je bardzo vážna. No a nemôže hrať Lukačík aj v prvej, aj v tretej obrane, keď máme 6 bekov a Šťurek je nápasník a nie je obranca, takže my máme 5 obrancov a Šťurek hrá v obrane a prečo by mal začínať, keď môžem dať Lukačíka, Lukačík je s trojkou a potom hrá v prvej, no ale prvý gól bol jeho gól, on zbytočne vyrazil a tam je problém. Proste my máme 5 zranených závodníkov, nás je 22, máme 5 zranených závodníkov s tým, že 3 obrancov a 2 zápasníkov, takže to s takouto družinou, proste, jak sú Tychy, to je vidať, no a s tým ťažko môžeme niečo robiť, no. To je taká je sytuacja. Jeszcze raz, ten bramkę wycofany przez pana w końcówce, do końca było 6 minut, kiedy pan wziął czas i poprosił i zrobił tę zmianę. Czy teraz już po tym, z perspektywy tego końca meczu, ten sam pan jeszcze raz zrobił, gdyby tak było? Do końca 6 minut, 3-1, dużo czasu? Dużo czasu, ale to zase tá družina Tychov je bardzo osvedčená. My keď nezdobíme v tej převáge gól, tak pochybujem, že dáme ďalšie 2. Takže ja či prehrám 4-1 alebo je 3-2, to je pre mňa veľká roznica. A ja nemám toľko zase osvedčených závodníkov, že by som mohol počítať z toho, že v každej zmene zdobijem bránku. Takže ja mám 3., 4., kde sú 19, 18, 20 roční závodníci a nemôžem počítať s tým, že oni proti osvedčeným závodníkom mi dajú gól na konci spotkania. Takže
Ten czas był potrzebny dla Pana. Ten czas był potrzebny, żeby właśnie... Tak, jasné, aby sa tá formácia vydýchala, proste sme skúsili, ako tam, ja vôbec, keby sme išli to robiť zase, je to správne znova takisto. Ako to... Dziękuję, w takim razie zapraszam na kolejne konferencje. Kiedy